Вӗсен тӗп тивӗҫӗ айӑпа кӗнисене явап тыттарасси тата йӗркене пӑсакансене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшасси. Тӗрмесенче вӑй хуракансем иртнӗ ҫулхи ӗҫе-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба тытӑмне паян 9 колони тата 2 следстви изоляторӗ кӗрет. Вӗсенче 6 000 ытла ҫын юсанать. Лару-тӑру лӑпкӑ тӑнӑран йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Иртнӗ ҫул йӗплӗ пралук хыҫӗнче кун кунлакансен йышӗ палӑрмаллах чакнӑ. Кирпӗч шутлакансене тӗрӗс-тӗкел пурӑнма ӗҫ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Хӑйсем валли апат-ҫимӗҫне те, тӗпрен илсен, хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, ҫӗр ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Ытти япаласем те калӑплаҫҫӗ колонисенче. Пӗлтӗр 850 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ирӗке тухас умӗн пӗр-пӗр професси алла илни те пӗлтерӗшлӗ. Малалла пурнӑҫра вӗсене хӑйсем вырӑнне тупма пулӑшасси чи кирлӗ ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков.